Txawj tau koj yog lawv li txaj mas kas, yog txaj lub no yog txaj cas khu tau pas? Tub, txaj tau a? Yog txaj phua tawm mas yus phua yog yus tes mus ntxi ntsa na, ntxi vees ni txaj a. Txaj ntawd tsis yuav sub zus puas txaj? Maiv fab na na yog? Txaj tau koj phua mas txawm yog phua tes ntsa mas mus ntxi yees tau a. Yees. Vej huv. Txaj tau tus tsis yuav sub zus puas txaj ni kas txaj a. Koj sub zus lawm has yog. Saib los koj twb plaub tau puas yeeb ntau na, saib puas tau. Siv thoob ntej ne ka niag. Ua, plaub tau tsis tsis tawg ne ka niag. Tsob tib na ka ne. Sob ntsis dab hais ka. Yog tas yeej ntub me lawm. Tso los peb tas rau hauv cov hauv ne. Tes saib es ko. Maiv Tub ntu, Maiv Tub ntxeev, Maiv Tub tshua ib txhais tes koj kua dawb tau yog ne. Txab, txab, txab. Txab ne, tom qab txab ne. Kom ntau txhum zab xwb. Peb muaj ib tsaam twg lug? Tsaam, pab npuab tsaam nyob. Npias Xais Kos no, ho li das. Ho npias ua tsis haus cov cuam txhaj, cov cuam txhaj. Haus cov cuam txhaj tas mob plab li tsum mob li ne. Tsis yog thiab, cái loại đấy hình như nó không đạt tiêu chuẩn là bia, người ta chỉ là pha cho nó kiểu dạng bia thôi chứ. Haus cov ko mas yav zoo tsis zoo mas muaj tau yav tawv tas kawg muaj tsis tsis haus puab mas. Yuav npias puab yuav cov nyim kawg Vinacam kawg ib lon ib vam vam tej ko ti hab cov npias nuav cov ko koj haus tas koj zoo tes zoo hab tsis ceb ne hab. Cov ko na koj dawb tsis huam ko cứ uống cái kiểu con ta 9.000 thì mẹ được nhiều thật, nhưng cái đấy uống hại phết. Không chuẩn là bia này.